Assalamu alaikum, Maksav halkı yani konaklara. Bugün beni ilimizin Ördüskü'ye aynalgan Şopandar Toyu merekesi bolubadır. Kutken bolmayı getirdim. Sol bugün ağalar ümdastırıp bolubatkan jayı var. Sol toyudun sizlermen bölüsüge, tamaşılauga gelip kaldık. Bu jerde alaman bayigi konsert şaralar bizi tamaşılayıp birge YouTube arnanın көрермендері сіздер үшін осы жерге келіп сіздерге бөлісуге келіп жатырмын. Сіздер қолдап лайк басып пікір қалдырып қойыңыздар. Ал бірге тамашалаймыз. Күрес топ. Ассалому алейкум. Ozar şarnasının görülmeleri. Biz bugün Şopandar Toyu'na geldik. Bir kildi bayağımızı görüp kaldık. Kişi Maksav olsunda olgan 100 şakır marafonu baş şildesini alğan Aygüren attı tulparı men. Alağa bayıңыз kutlu olsun. Amin. Bayıңыз atıңызды өзіңіз таныстырып жіберсеңіз өзіңізді. Менің атым Келдібай Ибраев. Боран қалалық ауылының тұрғыны. Кенеудан. Бүгін енді мына Шопандар Тойын қызықтап келіп жатырмын. Ат қоспаймыз бүгінгі. Мен кешеге алдан қапта кешеге қапта бәріндері қосып. Аттар демалса. Дұрыс, жақсы. Байыңыз құтты болсын. Ал өзіңізді ұлтылмаңыз. Айгүріңнің тұқымының несін айтып жіберсеңіз. Айгүріңнің тұқымы дейтін аңғылары пешік дейтін айғырдың әкесі. Ал шеше жағы өзіміздің жылқы жері болды. Бұрынғы өзімізді бұрынғы осындай сырттан қан жылқылар келмей тұрғандағы осы жерде бәйгі шауып жүрген жылқылардың тұқымдары. Айгүрең биылға енді демалысқа шықты дейсіз ғой. Демалысқа шықты иә. 100 шақырымды марафонды аяқтады. Ол жерде пульсін тексереді, жылдамдығына қарайды. Соның бәрінен жақсы өтіп тұр ғой сонда біздің жергілікті жердің тұқым жылқылары. Ешқандай кедергісіз өтті. Былтыр да өтті, биыл да өтті. Былтыр енді екінші болып қалдық. Биыл сол қадірлі жеп жарым келдік. Жарты сағат бұрын келдік қой. Өте керемет көрсеткіш. Одан кейін кеше Ақшымыр ауылымыздың 90 жылдығында 90 шақырым байғының қатысып бір аптадан соң ол жерден жүлделі қай орынға келдіңіз? Ол жерде орын есептеген жоқпыз, уақыт есептедік. Менің өзім. 3 сағат 20 минутта келеміз деп едік, 3 сағат 14 минутта кірдік сол кезде уже. Сонда да біз 4-ші болып қалдық. 12 минутта кіріп кеткен алды. Өте тамаша. Ал Айгүрім осыған дейін ол Семейдің 135 километрін барып шауып келді. Бұл жерде де 4-ші болды. Биыл жарияға салды биыл. Июльде болған. Августте Қарағандының Ұлытау облысында болған. Түбішкенде. 90 километр бәйгі ол жерде де шауып келді. Ол жерден жүлде көрінбей қалды. Уақыт есептейміз деп кешігіп қалды. Сол қателіктерден кеше өзімізде болған 100 километрде, 90 километрде бәрі жедік деп есептейміз. Ал енді Шопандар Тойына бір лебізіңізді айтып жіберсеңіз. Ал енді Шопандар Тойы деген мынау көптен бері ұмытылып қалуға қалған баяғы үкімет совхоздарға қалы бір болып жатқан той оң болсын құтты болсын жалғасын тапсын біздің облысымыздағы бұрындары көрдік естідік өлі қаншада болады мына көлтөбен дейтін мына жақта Шопандар Тойы болып жатыр дегенде ал бірақ соңғы неше жылдан бері болып жатқанын білмеймін көптен бері көрмесе соны естігенсін ауыл болып қызықтайын деп келіп жатырмын құтты болсын енді еліміз осындай осы шаруашылықтың ауыл шаруашылығы дамытып осындай тойларын жалғастырса нұр үстіне нұр болар еді ал жақсы аға атыңыз бәйгілі бола берсін алла әумин үйшің аман болсын сау болыңыз қайлар деген үлкен бәйгім 20-26 тайдай шапқалы тұр сол тайға сол аттарға бір бақадар әдім ішіне атамызды келіп еді мен ішім мына оңдағай оның жолына басқағай ал енді мына шапқалы тұрған аттардың барлығының артынан деген адам қолдағай бәрі де шауып орын алғай бірінші келгенде бірінші орын берілген. Субханаллах.
Ауылдың бата айтқаныңыз келсін. Ал енді міне. Жүйріге чапқан сайын арындайды, тұлға жүйрі тұяқтан жаңылмайды. Ерге жиле адамға білесіздер, есектен артық көлік табылмайды демекші мынау. Сөйлік қалғанда мен қасиетті қызыл тілмен микрофонда бүгінгі тойдың сән салтанатын ашып келтіруге бізге бұйырып жатыр екен. Алланың ақ сәтімен бүгінгі тай бәйгі және аламан бәйгімізді бастауға санаулы минуттарға дейін сіз болып біз болып тәртіпке бағынған құл болмас дейді. Осы шараның жоғары деңгейде өтуіне атсалысайық ағайын. Құлқынап қошеметтеп тұлпарларымыз көзге жауып өткен кезде айқаймен шабыт беріп отырайық. Ал мағжан жайлап тайларды таныстыра бер. Бұрышылыр өздеріңіз қарамыздар келе өрісті. Бүгінгі шопандар тойының, шопандар той мерекесінің қарсағына орай ұйымдастырылған тойда өрісі 27 тай тіркелген екен. Бұрышылыр өрісі тіркелген тай, Айтұмар Аттай, Бапкер Айдын, Мейсі Қандыбай Тарауылды, Шабанды Шалқар, Жаңылбек қаласынан келген тай. Ал тайлар, жолдарымыз, Аптеяр Қайдасарды емінеге, болашақ жүйріктеріміз, ал құқылы шарсын ашқайды. Екі айналы тайға келді. Жарыс ойынан келген тай, номер 4, Қозыгүрен, Бапкер Ғалымбек, иесі Жақабай Мадин, Шабандоз Мирин, Айотос ойынан келген номер 5, Айерке Ақтай, Бапкер Атымтай, иесі Бүрмезгін Бапкерік, Шабандоз Мирас, Айотос ойынан номер 6, Нөндір Көз Ақтай, Бапкер Алтайырген, иесі Ұлтыстан Алтайырген, Шабандоз Бекжан, Шығырға ойынан номер 7, Сейіт Жақтай, Бапкер Нұржан, иесі Нұмайын Жүйістік, Шабандыз Әли, Сайынтай Сайынан, номер 8, Патрон Аттай, Бапкер Әбіш, иесі Әбіш, Шабандыз Нұржан, Сайынтай Сайынан, номер 9, Самыр Аттай, Бапкер Әбіш, иесі Ахмет Айтпырат, Шабандыз Расул, Аттай Баласынан, номер 10, Аттай, Бұлдар ұлтан қаттан ұтты. Қаттан ұлдар, ұйықты, Бақтабай, Бақтабай қаралдар, қаналдың жылы
Жаман қуып жетті ғой. Үшінші тайды қара, артынан кетті. Ой, үшінші тай жоқ па? Үшінші тай артынан кетті. Екі тай артында кетті. Жоқ, әлі үшінші тай кетті. Ол құрықтан қосылды дейді. Жоқ, ол емес. Міне, Уаздан өтті ғой, Уаздан. Алды анау ғой. Алды мына жақта ғой. Біліп отыр ғой, екі тай кетті ғой, міне, анау құрықтан қосылды. Бұның аты үшінші тай. Сол айтам, артында. Алыстан. Ya ortadan konuşulan tayın numarını çattı o işte öyle. En aslında o. Thank you.
2-3 номер қосылған деді ғой, достан. Мадияр Сайын келгендері. Екінші нөмірдегі Вардат Сайын бапкері Дарын, иесі Қонтыбай Қонжан, Шаландай Маржан, шеппенен келген. Үшінші нөмірдегі Мустанг бапкері Ерасыл, иесі Мәзім Жалау, Ақшымыраудан келген сайын. Номер 4-ші Алтынайдар сайын, иесі Битан Нұрсұлтан, Ақшымыраудан. Номер 5 Айымзада ат иесі Бибірсай Қандағаны сайын келген жері. 8-ші номердегі Тастемір ат сайын келіп, иесі Зейіндік Несенғали сайыннан келген сайын келіп. 9-ші номердегі Айтулат сайын келіп, бапкері Сатыбалды Алмат, иесі Махамбет Қобекбай шамады. Шабандоздарға сәттілік тілейміз. Бәріңізге де той құтты болсын. Бұл басы келесі жылы арғы жыл дәстүрлі түрде жалғаса беретін болады. Рахмет. Şak değmesinin kapışını çok
başlasak, beygi getti bastalıp, kuş jaylanıp, takımımızda maskerler pay paylanıp, karagızlar ağayın kustaslarına şüphürtlerin baradı, turgayın alıp, bükkütlüm şahılım şahsızlıkta, siyinip deyip şabadı ayızlıkta, kulagerdi baltalagan batıraştay, ağayın kurt barmanlar şahızlıkta. İnsirge tolparaklar kolay tavrı, kaytarlan batırmadan kolay şahılı. Karagızlar ağayın kustaslarına şüphürtlerin şüphürtlüğün turden aldı. Tamsanındar, süsünüp karak verim, kaysay gülüp kilitli balaktadın, aşın cihil dalga şıkt bilet, bir zimri bütkünde isalat verin demekse, münekey, kusli şok tulparlarınız gile jatır. Yeah.
Birinci aynağımda ayaktak. Birinci aynağımda ayaktasına. Ardından basta hükkün tuvan kişi nomerdeyi altına aydar atısına girip hükkere yaktırıp kesin. Өзінің шауып тіке жолда әнемінен сүйінген жетісіп келе жатады. Алдын баста арттағы сайын үйгерді артқа тастап ауыздықпен алысып, жермен жеткіп жарысып келе жатырған қос бірдей сайын үйгіміз. Топырақты төткеріп, көпке шашып, құйрықтарын тікейтіп, көпке шаншып, қос сайынды жеке дара шашып келеді. Қайсы кеп келе жатқан.
Sitchen at me. Номерми гэдэг. Отоо гэд параграф. 18 ах мунчат гэд параграф. Ne yapıyorsun? Sen çamalı mı?
Koti!
бұларға кетіп сұртқа кетсе, не ұрсы үшін? Basma! Basma! Ау! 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 Alç ayak. Aldık. Kuruktan aldık ya, kurukka kulak kalır da. Tutat. Açık. Kıymaya çıkart ya, kurukka kulak kalır da. Çıkart. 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 Алда кез жатланат.
de. Kamu, bu santık. Son olurup bu. Evet, bu tür ne kavrağı duruyor. Son, ne tür kavrağın güzel. Ayrıca, son anahtarısında. Girek, batarya girek. Haydi tamam. Kaç yerge var, son yerine. Türk bir de son. Alda kat kaydı. Hani gidiyor. Alda kat ne? Bunlardan ayırma. Sonağı mı tonağı? Он брат. Ассаламу алейкум. Ахатаны. Алейкум салам. Иншааллах. Ал бәйге құтты болсын шопандар тойы. Тап, мына халыққа, мына ат сүйір қауымға, қоза сүйір арнасына бір тілегіңізді неңіз айтып жіберсеңіз. Иә. Бүгінгі мереке Маңғыстау облысында болып жатқан мереке бұл шопандар тойы. Бүгінгі мереке құтты болсын. Бұл той ұзағынан бола берсін. Аман болайық. Мына ат қосып жатқан жігіттердің аттары бәйгеле болсын. Аман болайық осындай мерекеде. Жүре берейік. Аманшылық болсын, ел аман, жұрт тыныш болсын. Да, бағдарламада күрес, балуандар күресі бар. Сосын аламан бәйге жағын қанша шақырым болып жатыр? Қандай жүлделер тігіліп жатыр? Аламан бәйге емес, қазір 36 шақырым, 31 шақырым болып жатыр. Бас жүлде автокөлік тігіліп жатыр. Бұған жалғыз Маңғыстау облысы емес, Атырау облысынан, Орал қаласынан тұлпарларымыз қатысып жатыр. Семейден де келіп жатыр. Жан жақтан келіп жатыр. Енді бұл үлкен той, ұлы той. Әлде жалғасын таба береді деп ойлаймыз. Бас жүлдеге темір тұлпар тігіліп жатыр. Одан кейінгі де бағалы сыйлықтар дейсіз ғой. Иә, енді оған демеуші болып жатқан ағаларымыз аман болсын. Облыс әкімдігінің қолдауымен, ауыл шаруашылықтың қолдауымен және де осы федерацияның спорт басқармасының федерациямен спорт федерациясы. Осы жасалып жатқан той. Ал енді осы бәйгі жылда үрдіс болып шопандар тойын тойлана берсін. Еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Аттарымыз бәйгі болсын. Әумин. Айтқан. Ya bu çok güzel bir şey. Ya bu çok güzel bir şey.
Biraz boşan. Gel git bir tur 8 git. Dur hiç kayda varmadan. Gel. Birinci numara diye Nurtu Bilat'ta sevgili Kurtçuk Melik ağamızdaki 70 numara diye Varda Darın Sayı Çapağat oğluna getirirken Şit bir den getirirken Жолдор ағамыздың сайыбы. Не жүзі нөмір жолдор екен? Жолдор ағамыздың сайыбы. Олан ағамыз да Нысанбек таң тартып тұр өледі. Oğlandı ki ne şey? Kusar turuna. Ha? 17? 19. Zoltör işi. Ne şeyin alın? Birgü birgü git patma. Ayakta başlayalım. Ben şu boyundan. Sen etki kanalı üstü. Sen kısım var, zaten koysun bana. Açtım da yılan tıra bulurken suyunu yürüyün. Ulan kaydalayın bir bakalım. Stop saat oldu. Çağın sol ayak bandı dedi. Ayçi uygundukı. Ne asasın? Boğuzu bitirdi onu da 8'i bitirdi. 8'i bitirdi. Boğuzda gitti. Başım ilk kuruk kaladı mı sen? Be Ahmet bin Ahmet o göre gelmez. Kim uçsa da? Thank you.
Hamza'nın atı gitti. Kanat ağamızı Semih'deki. 18 atı uçak gitti. 7. Hamza'da var. Thank you.
Yana Ural'ın da atı getire. Koti. Torgaska, Torgaska. Назарат кысып. Все вроде. Ana kabza şov paratkan. Kola kayda. Kola natın numar dişi. Jit mi? On jit mi? On jit o on jit. Ha on şal pa otko. On jit o neke. Hayta hudu aşın çat. Kımbat o diyeyim. Kovulan diyorum. Ha kovulan ba. Kımbat sek. Dürken aslan dala vermiyor fotoğrafı.